Maria Sally Mora, magiging co-host kan sa indang opisina ang gobyerno lokal kan Legazpi City sa pagkondusir kan siring na aktibidad kung saan ang nasabing aktibidad makakatabang sa pagpapausuwag kan turismo asin dagdag na trabaho sa Albay. Sayang tanawan ni doon na padagos ang sendang pagpreparar kasabay kan pagsiguro sa publiko na mas pinagtibay ang mga aktibidad sa Bicol Loco Festival ngunya na taon. Sa ngunyan, dahil pa nin eksaktong petsa ko no arin inigigibuhon alagad piglalauman na mangyayari ni sa primerong quarter o kaya second quarter kan presenting taon. Number 8, Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food per... Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Likayan ang overcharging asin rumdumon na 12 pesos man sana ang minimum na pamasahe sa mga tricycle sa Legazpi City. Sinabi ni Public Safety Office Chief Octavio Rivero na nagkaigwanan ni pag-ururon ang sa indang opisina kaya riba ang mga tricycle driver kung saan pinatanidan ang mga ni na daipag-aprobitsaran ang palarong Bicol tanganing magkaigwanin dagdag na dalensya. Sinabi niya na pwedeng madagdagan ang 12 pesos depende sa kada 2 kilometro ang distansya. Mientras tanto, pig-inganyar kan PSO ang publiko na ipaabot sa sena opisina en kaso maka-eksperyensya nin palabaw na singil sa pamasahe nin tricycle para sa indang magkakanigong aksyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Naitauna kan gobyerno provincial kan Albay ang tig 4,000 pesos na tabang finansyal sa 346 na estudyante sa rarum kan programang Graba para sa pag-eskwela ni Acting Governor Glenda Ong Bungao. Ang mga beneficiaryo ang aki kan mga solo parents na nasa koleyo kan Legazpi asin Lagao City kay banan ang rapo-rapo manito daraga Kamaligo Villar o Was Piodoran Polangi asin Libon. Sigun kay Bungao ang fondo digdi hali sa provincial quarry share kan Disyembre 2024 sagkod Enero ngunya na taon. Obheto kan tabang na mapahiwas ang suporta para sa mga solo parents sa Albay na nag-iinguwa na makatapos sa pag-eskwela ang sendang mga aki. Buminatwa niya na taon na nagkaparang kaso nin panglulupig na dain na report sa Daraga Police Station kung saan biktima ang mga minor de edad asin estudyante. Sigun kay Daraga PNP Chief Lieutenant Colonel Edgar Azotea, nagkaigwan ng kusog nin buot ang mga biktima kan magkondusir nin school-based visitation ang mga tauhan kan pulisya. Sinabi niya na kadaklan sa mga krimen na na-report ngunyan sa polisya ay ang rape case asin pagsuway sa Republic Act 7610 o Special Protection for Children Against Abuse and Exploitation. Tinawan ni doon ni Azotea na nakatabang ang sendang awareness campaign asin pagbisita sa mga eskulan kung kaya sa daining ipagpapadagos. Mientras tanto, kinonfirmar ni Azotea na naisangat naman ang kaso sa mga suspitsado asin report naman sa DSWD ang mga insidente para sa magkakanigong aksyon. Mas papakusugon kan Environment and Natural Resources Office ang mga inisyatibo pag-abot sa solid waste management sa Albay. Sa informasyon na ipinaluwas kan Albay Provincial Information Office sa paagi kan iba-ibang best practices kan kada city asin municipal enro, mapapakaray ang solid waste management kan probinsya katuwang ang business sector pag-abot sa tamang pagtapok nin basura asin pag-recycle. Kasabi man ni
higdi ang epektibong pangongolekta nin basura gamit ang pagpautob nin penalidad. Igwaman nin balikbote program na pigpapanginutan kan Bicol Bottles and Packaging Depot saan mga nagbabakal kan mga gamit ng bote sa kada LGU para ma-recycle. Ang nasabi mga lakdang ipinahayag sa ganibong first quarter meeting kan Provincial Solid Waste Management Board kan nakaaging aldaw. Naapektaran kan pagpaparauran asin kan mga uminaging bagyo ang supply asin produksyon nin Abaca Fibers sa nagkaparang probinsya kan Kabicolan. Sigun kay Philippine Fiber Industry Development Authority OIC Regional Director Mary Ann Molina na mamatian na kan nagkaparang mga negosyante ang pagluya kan fiber production sa Kabicolan lalo na sa islang probinsya kan Catanduanes. Katakod kay ni kinakaipuan pa nin 18 sa kod 24 bulan taganing makabangon giraray ang produksyon nin Abaca. Naadit ang Legazpi City Task Force Kaayusan at Kalinisan mananangod sa reklamo kan mga residentes may kinaraman sa lansanin sira. Naipigbawalat kan mga ambulant vendors sa barangay Mauyod, Legazpi City. Sigun kay Task Force Head Mark Andy Marbella na piglanigan man kan mga paratyenda ang gilid kan tinampo na okupado kani alagad dalan sa init uran nagsasangaw man giraray ang lansa na ipigreklamo man kan mga kataraning na residentes. Sa itanawan ni doon na nasasabutan niya na naghahanap buhay ang mga paratyenda alagad kay pon man giraray nindang magsunod sa regulasyon sa ordinansa kan gobyerno lokal na nagbabawal sa pagtirir kan mga ambulant vendors sa sarong lugar asin magbilog nin talipapa. Dagdag kay ni, dalanta napipirmi ang mga paratyenda sa lugar, nagiging saro sa mga rason ini kan traffic, lalo na kung rush hour. Nangapunan si Marbella na makipagtabangan ang mga saradit na paratyenda asin magsunod sa ley para sa ikakarahay kan syudad. Nagbaba ang insidente nin Solo sa Daraga Albay ngunya na primerong tulong bulan kan presenteng taon. Sigun kay Bureau of Fire Protection Daraga Fire Prevention Section Chief Senior Fire Officer 1 Phelam Hakub saro sa mga nailing nindang rason kan pagbaba kan insidente nin Solo yun epektibong fire safety awareness campaign. Sinabi ni Hakub na padagos ang sendang implementasyon kan mga programa tangani malikayan ang Solo sharing kan oplan ligtas na pamamayanan kung saan pigtuturoan ninda ang mga opisyales kan barangay kan mga dapat gibuhon in kaso magkaigwan nin Solo. Sa tanawan nindo na dakul ang tabang kan pagmantener nin kalinigan sa arong para malikayan ang mga pwedeng paggikanan nin kalayo sa kanya-kanyang lugar. 12 persona asin konfirmadong NC2 passer kan TESDA sa Farming Scholarship and Mawot na masuportahan kan Department of Agrarian Reform sa paagi kan technical skills. Sigun kay Chief Agrarian Reform Officer o Carpo Lerma Dino, ang mga nagpartisipar sa training kan TESDA siguradong nagkakaigwan ng kaaraman sa pagpapauswag kan agrikultura kung kaya importante na suporta nini kan ahensya. Mientras tanto, sinabi ni Dino na sa paagi kini masisiguro na dai mapupundo ang pagtaonin mga ekipahes asin lote sa mga agrarian reform beneficiary asin ang padagos na suporta asin pagreparo sa mga paraoma asin NC2 passers tanganing mapakinabangan nin tama ang mga programa. Makakatabang ni Maray ang panibagong City Health Unit o San Miguel Health Center sa Sitio Pupud, Barangay Hacienda, San Miguel Island, Tabaco City. Sinabi ni Alcalde Crescel Lagman Luistro kan Tabaco City na sa paagi kan San Miguel Health Center madali na ang access
sa essential medical care kan mga residentes kan nasabing isla sa pagsasabing dai na kaipuan pang magpasiring sa sentro kan syudad para sa na magpabulong. Tanawan ni doon ni Luistro na ang pagbugtakan health unit sa San Miguel Island minasimbag sa collective responsibility sa pagpromoter kan health and wellness kan komunidad. Miaras tanto tinawan ni Notice of Violation kan Social Security System Tabaco City ang 7 establishmento di negosyo sa nasabing syudad na nagpalyar na makapagkumple sa itanaong coverage letter kung saan nakabugtak ang kantidad kan dapat nindang bayadan sa laog nin 15 aldaw na plaso. Kasuudma, binisita gararay ninda SSS Tobacco Branch Head Susan Malubag, karibanan si Attorney Melanie Santiago kan Luzon Bicol Legal Division asin iba pang opisyales kan SSS ang Sarong Bakery, Wellness Center, Salon asin duwang fast food chain kan syudad. Sigun kay Malubag, tinawan inining panabagong 15 dias para magibos indanin aksyon alagad kung sa gararay magpalyar na magsunod. Ipapadara na ang sendang record sa sendang legal division para sa pagsangat ng magkakanigong kaso. Nakagamot ang pagpapatawad sa kapakumbabaan asin pagkamuot sa programang Lakaw Maghiras sa DCGB para sa taon kan jubileo. Sinabi ni Monsignor Crispin Bernarte Jr. na pasilo ng pagtaram nin I love you sa maski si Isay alagad, dahi man tatao magpatawad, dahi man namamuot. Tinawanin doon ni Bernarte na maski parang beses pang magtaram nin I love you o sa agom, kapamilya o maski sa kapwa, dapat aramon ang tunay na paagi kan pagpapahayag kay ni. Ipigladawan man niya si Jesucristo na yun ang tunay na ladawan kan pagkamuot kung saan pinatawad an anuman na kasalan. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kay ni. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, mismo infrastruktura, finansya tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda, buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba, daig natin ang pangangamba, kong Joey Salceda, highest rating na proven, ang sa tuyang congressman, albayahet ang atang lahat, kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh, albay ahead ang lahat, oh, kong Joey Salceda. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito
Umagri tayong muli sa agrikultura, sandigan ng ating bayan, buong bansa nakikinabang. Umagri at magkaisa, proteksyon laban sa smuggling at importasyon. Umagri tayong muli sa agri. Muling itinim sa Kongreso, Agri, patuloy ang paggawa ng mga batas para sa proteksyon at tulong pinansyal ng agrikultura. Umagri tayong muli sa agri. Number 88 sa Balota. Political advertisement. Paid for and by Agri-Portuguese. Flores Street, Ermita, Manila. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Dahil pa nakakaanto sa Malacanang ang informasyon na ang nag-apply na nin asylum si dating Presidente Rodrigo Duterte sa China. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, na dahil sindang naresibing informasyon may kinaraman sa aplikasyon nin asylum sa China kan dating Presidente. Iba ang naresibing informasyon kan Malacanang, asin ini iyo ang paguli kan dating Presidente hali sa biyay kini sa Hong Kong. Bago nadakop ang dating Presidente, nagduman ini sa Hong Kong kay banaan sa iya nagkaparang dating miyembros kan gabinete, asin mga taga-suporta pati na nagkapagilingan sa mga overseas Filipino workers. Dahil man kinonfirmar kan kampo ni Duterte ang issue kan pagagad nin asylum sa China. Miyara Estado nagyat kan Malacanang si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na maguli na sa Pilipinas asin patunayan na daining kasaalan imbes sa padagos na magtago sa ibang nasyon. Kasunod din kan report na nagtatago si Roque matapos na dai makaibanan sa mga abogadong madefensa kay dating Presidente Rodrigo Duterte sa kaso kini sa International Criminal Court. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, dahil dai na kaibanan sa legal team kan dating Presidente si Roque, mas maray kung maguli na ini sa Pilipinas asin patunayan na siya inosente sa mga akusasyon sa iya. Dahil padagos na nagtatago, sinabi ni Castro na makonsulta sa Department of Justice kung ano ang gibo na lakdang para mapabalik sa Pilipinas si Roque. Dinugang pa ni Castro na day pang mandamento de aresto na ipinaluwas ka ay Roque may kinaraman sa kasong human trafficking, kaya day pa ini magkukonsiderar na kan gobyerno na fugitive, kaya dahil pa ma-request sa Interpol na magkaiguan in red notice sa dating opisyal. Idudulo ko na ninda sa DOJ kung ano ang masunod nindang lakdang kontra kay Roque. Gusto ni Presidente Bongbong Marcos na dagdagan ang tigpapabakal na bagas sa mga kadiwa outlets, kaya sinugo kay ni si Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr. na dakopon o dakulon ang supply ng baratong bagas sa mga kadiwa ng Pangulo. Binisita kay Presidente ang Dasmariñas City sa Cavite, may kinaraman sa piglansar na trabaho at serbisyong pangkalusugan sa bagong Pilipinas. Sinailing kay ni na makaskas maubos ang bagas sa kadiwa.
Gusto kang presidente na mas dakol na namamunuan ang magkakabakalin baratong bagas sali sa gobyerno kaya sinugo kini si Laurel na nagdagan ang supply sa mga kadiwa stores kay banan sa mga serbisyong pigtatao kan gobyerno nasyonal sa Dasmariñas City ang serbisyong pangsalud hali sa Department of Health Job Fair na pig-organisar kan Department of Labor and Employment asin mga benefisyong ipigtatao kan Department of Social Welfare and Development. Sinabi kan presidente na pinagberiyo ninda ang serbisyo kanasabing mga ahensya para maitao ang pangangiipo asin masimbagan ang mga problema ang kinakatubang kan mga namamanuaan. Bareta hali sa ibang nasyon. Kinondinar kan mga leader kan European Union ang sagarali na pagsilyab kan kararabokan sa Gaza. Sa nakaaging tulong aldaw, inuran in air strike kan Israel ang Gaza kung saan iminabot sa sobra 500 katawo ang nagkagaradan. Idinefensa kan Israel ang nasabing air strike matapos na magmatagas ang Hamas na palibrehon ang sendang mga bihag. Nangapulo naman ang European Union na dapat tulos na magbuelta sa implementasyon kan ceasefire deal, lalo na ang pagpapalibre sa mga bihag. Nangapulo naman ang EU na dapat tulos na magbuelta sa pagpapautob kan ceasefire deal, lalo na ang pagpapalibre sa mga bihag. Kadaklan sa mga nagkagaradan biktima, iyo ang mga sibilyan, asin mga aki kung saan enot naman ining binatikos kan iba-ibang world leaders. Bareta hali o salado ning Karawat, naipatas kan Barangay Ginebra Jenkins sa 2-all ang Best of 7 PBA Season 49 Commissioners Cup Finals kontra sa Tropang Giga sa score na 95-78. Nangenot sa paggagana kan Jenkins si Justin Brownlee na nagresto ng 23 puntos, 15 rebounds asin 5 assist sa kawat na ginibo sa Inari Center sa Antipolo City. Nag-ambagman ni 11 puntos si Jamie Malonzo, mantag tig 10 puntos si Japet Aguilar, asin Stephen Holt. Enot ang naging questionable ang pagkawat ni Brownlee na nagsapar nin injury sa tuong kamot kan Game 3. Olda mo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa. Good morning po para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon ngunyang petsa 22 ng Marso. Ang shear line ang patuloy na nakakaapekto sa Visayas at ang northeast monsoon o ang amihan ang nakakaapekto sa Luzon. So ang inaasahan natin na weather kaugnay nitong amihan na nakakaapekto sa Southern Luzon ay mapanganurong kalangitan na may mga pag-uuran na may inaasahan natin na throughout the day ay mararanasan nga po natin. So ang tigatayang agwat ng temperatura ay maabot ng 25 to 29 degrees Celsius. At kaugnay nga nito ang ating heat index forecast sa probinsya ng Albay ay maaring umabot ng up to 30 degrees Celsius. So relatively mas mababa ito sa mga naranasan nating init ng panahon ng mga nakaraang araw o linggo. Sa ngayon po, wala naman tayong binabantayan na low pressure area or bagyo sa loob at sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Bali, yun po ang ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Yan mga tugang ng detalles kan mga Bareta ngunya na Sabado. Sa pag-aaral kan mga pag-ariba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa Newsbank, Yun Napoli sa Lado Technical asin Pag-asa. Ako po ang nagatod kan Bareta, Edwin Peralta nagsasabing salamat po kasi ng pag-antabay. Happy weekend sa Indo ka boss. Masunod na si Dr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7.